Auscultación cardíaca. Es uno de los métodos clínicos más valiosos para los exámenes del corazón. Para llevarlo a cabo es necesario una habitación silenciosa y un estetoscopio. Estetoscopio, aparato destinado a auscultar los sonidos del pecho y otras partes del cuerpo, ampliándonos con la menor deformación posible. Ahora explicaremos sus partes. Membrana. Es la parte que nos permite escuchar altas frecuencias. Campana. Vástago. Pieza que conecta el tubo del fonendoscopio con la campana. Tubo o arco mecánico. Transmite los sonidos desde la membrana hasta las olivas. Olivas, pequeñas piezas que se introducen en ambos oídos para poder escuchar los sonidos. Ruidos cardíacos. El primer ruido se debe al cierre de las válvulas tricúspide y mitral, debido a la sístole ventricular. Segundo ruido se produce por el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar, debido a la diástole ventricular. Tercer ruido. Se trata de un ruido diastólico, tiene una frecuencia muy baja, es causado por el llenado brusco de los ventrículos, no audible fisiológicamente. Cuarto ruido. Es un ruido presistólico, se debe a la vibración producida con la contracción auricular contra un ventrículo poco distensible. Focus, lugar donde se perciben mejor los ruidos cardíacos. Auscultación focos cardíacos. Estetoscopio a una temperatura similar a la corporal. Foco mitral ubicado en la línea media clavicular y quinto espacio intercostal izquierdo. Foco tricuspidio localizado en el cuarto espacio intercostal izquierdo de la línea paraesternal del mismo lado. Foco aórtico localizado en el segundo intercostal derecho y línea paraesternal. Foco pulmonar, localizado en el segundo espacio intercostal izquierdo y línea paraesternal izquierda. Foco aórtico accesorio, localizado en el tercer espacio intercostal izquierdo y línea paraesternal izquierda.